Sabroom Division ni Rupaiswri RD Block bai khopjak Pham Hathai ni simi South Monubonkul Ebenezer School jora thang phai khlaimani lama belai kheno hamya. Bisi kwdwkma horjak lama hamya. Amchaini lukurok waire wai PWD habanogo thangwi sawibo khunju kaijakliya. Mokol kaijakliya PWD tang bedok bai. Yakungni yaklap se chamsiwo, khuk se rwphai siwo. Phiyaba lukurokni kokno, lukurokni khorangno khwnanai kwrwikha. Haini bagwino amchaini lukurok haste haphangni thanibo sanlaikha, dakti dakti o lama swnamwi rwdi. PWD habanok thangwi khunju kaijakliya, sanmani rwjakliya, haini bagwino khuk baithang peplawi koktwmani bwskango phaiwi khukma khengkha. Tangwi hinkhe hasteni montri okra kwcham samani tongo, 2023 bisini bisingono TTADC amchaini joto lamarok swnamwi rwbainai hwnwi. Phiyaba tabuk jora a kokni mungsa phano samungo nukya khun. Obo haino lukurokni khuktwi kok silchamung kasawi phaikha chini mangpilio. Nainaidi amchaini lukurok tamo sakha borokni khuktwino. Ani bumung wngkha Satyajit Tripura. To chwng ibo boroni simi bojora rasta ba thamjak da? Omo tongo chini je Rupaiswri Agriculture Farm Tila ni simi i Dokhin Monobonkul Ebenezer English Medium o jora. Bwswk kilometer wngno bo? Prai oro tongo chini prai 8.5 kilometer rasta. To chwng nukha chini dirgodin i sorkar phaimani porio, BJP IPFT sorkar jot phaimani porio je kunu i rastani kunu maintenance kwrwi. To chini i elakani borok rok khub kosto, gari rok chalawani, bike rok chalawani, chini je chola phera hwnani khub kosto. Daily koiso gari up down wngwi? Ar hisab koiso gari bolte daily to 200, 300, 400 oi rokom, kuno kuno somoyo 1000, 1500 oi rokom khlai i rasta tei up down oi tongo. Karon hwnlai moi chini main road kwlaio, nini Sunai to nini je i Dokhin Monobonkulni borok ba nini Chalta, Bagbarani borok rok je o road Puran Bazar to Mungtum Bazar road bobo to onek kharap tongo. Si kharap sti thamya halai kuno kuno somoy dro kuno ya si rasta dro behal obostha bo wng tongo. Halai ditiyo rasta halai i mung no kwlaio main road hwnjak mano. To chini tabuk Bongkul local, i Bongkul under o duita main road ni bisingtwi duita bo ekdom ochol obostha. Kuno maintenance kwrwi, i sorkar phaiphuru chini je elakani borok rok chini je i rastani thani himani chwng je chola phera kuno ui rokom khlai chini kuno rastani kuno bebosta phana sorkar tachuk jora bo kuno naijak ya ho. Norok to san tabuk? Chwng naio je jehetu i sorkar korok rijak chini, chini government phelai, chini double engine sorkar ohalai joto kisu sujug subida wngnai, rasta nini tamo hwnjaknai paniyo jol joto kisu nini bebosta wngnai hinwi saha. Chwng nugwi tongkha je chini 4 bosor tobok cholwi tongo, mukhyamantri duijon wngha paltai jakha bongni. To chini elakani je mane sorkarni je unnayonmulok kaj hwntwi chwng kaisa bono nukjakho. To chini dabi tongo jate oti druto chini i rasta jate gam wngnai tei je chwng sorkarni abedon khlaio jate i rasta no chwng taratari meramot khaini bagwi.